Munyakero bwa ikiama gya Jubilee Mheshimiwa Vincent Kamosi nigatebire ng'etiketi ikiama gya Jubilee nigerache kwenanwa ukyasa barwandira bonse asenchira here yobu bwasyoku murayonde kagokwana somo yabo matango ne kiwase award ya township bunge ya West Mugirango uyoro mokonyi bumunyakero bwa ikyombe kyabali mukiana Kennedy niko bono nera mochiro borai bwe county Nyamira hane mono hasa atebire nigo sector ichiseme yanyarko bage kombi gwa setrarigerwa nabarai barobisi asenchira irengi muri kito Steven Nyarikie mbone no sayo robotiro ya senchero bwikirano nasomo yagabwa matanga hase ward ya township bunge ya West Mugirango imeyanyamira iyo merania banasiasa ao umunyakirogo w'echama ya Jubilee Moske Vincent Kamosi kagokwana kerekyo ni gaira libagerio na gotebanga nigo okubwatoka gwekitikiti abarwaneri ao koraje gokorekana senchera yo bwasyoku nagosabanga barai barense y'echama yo na bari babwatokoga ni wetere chama yo bachi gotwara maisugu swandonsi tabana baba introduce oyo Washington yoyo Evans Muman 12 pino otore na ende 12 pi itore kiame ke gya Jubilee na ende di ukitangwa tebi na Washington noara na ende nkwana buno munyakero wo o Jubilee Kenya ngima monto ndete yo gwate ticket ya Jubilee ticket yo monto gwate no yo mubweka Moske Fred Okemo Matiang'i yo koriyo president nero gwate ticket ya Jubilee bweka ababonsi pipa kanweni njega mumuroche abamurambara ari Jubilee na ndiba kongese kiro ikyo chumbe kya West Mugirango asi Jubilee eyo kenga kiyi tokorobera muchucho eri ndegere tuminyokanye na barobo ingonyora bambwatisie bakonginyeria mbabwatisie Kemosika okwana kerekyo nigo boiga kirekoko murai hokoriye kirokyo murai wense Moske Dr. Fred Matiang'i nagotebanga gusi nigera chekoba mega ya eri komosira assist to for 25 years ya itire umugusi ochiramo obeire ribo erimo noko be ribo erimo neri ngaba Kenya bandi ko rukingo kwao baitabire batebire gewe ko mwakonde Moske Fred Okemo Matiang'i nere tubwate bune presidential candidate twezi bitoro bere nyuma erinde tegere tomochikura Joseph omuchumbo yo mokoro West Mugirango nigekereke boigara riringa asomwa ko 2027 boigo na chikwira na segeti eriyo korwanera kirogekyo abwate una diuki atebire nabo muchumbe gaiga West Mugirango na ende mbuya mono asebadia twabwatira nimeremo ane mwate yake mosikarati mokake na ende mbuya mono wonti mokia erindegere na ijeria ngari baganare rengereria burai bwane ngakina korete na inu yaba ari baga mwarengereria ngakyo kemosiara aete nodi oregeti nere ya mwari baga okora emiremo na endekere ikirete igo esa uri abantu ba minto na bangaini bono ni maete muenderete kubika magi sana mugune go tik ewe ko mwako ndo mutinyo nane muchimente odi oregeti ga konyora chia mubujene mumoeta mwende na enda endre moko nyora Kemosi na ende chia buchire mbu yakorete na ende takoira na kore myake ende tano lakini ndo te buye igeka rutokorigereria ebikoro te byane na mutigirete byamobeire binene ewe ko mwako ndo te no bire dasma uchengira ne rindegere mbibeke nje bisaine omukonyi bw'omugachi bw'echama eriye kwegerera abari mwega Kenya Nat Moske Kennedy Nyamwanda ekerekyo nigo boiga kwana nagotebanga ase county ya Nyamira nigo yatwara obotutukano obonke anne mono hase kumurekera ibirasi bya ICD genta mu mochiri omosenator obisi Eric Okongo Mugeni condition in Nyamira County as a problem togotengo mwana na ikirasi nyatara manya gosome gesongo the problem is in ECD and ECD teachers are employed by the county. The county is messing up with education in this county just right from ECD. Ekananda soalia kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale mwana kale tipitu ngakanoge songo nyomba na yokora amadidadi umwana ali nasali akanoge songo nigo mwalimu Kennedy Nyamwanda ekereke atebire ngaso mwako 2027 nigo arachigote nae kirokyo bosenta Nyamira igo komoranje moroche shidiri Nyamira moroche muriko tebiwa kyano omomenyete Nyamira You know the problems we are going through as people of Nyamira.
This is because omonto otenete gendoge ko na oversight are very weak tari kunyara ko oversight this county bakabone county ya Salikire. Stephen Nyarikembole, Ensoko TV, county ya Nyamira.